Seekor kera terpuruk, terpenjara dalam gua, di gunung tinggi sunyi, tempat hukuman para dewa. Bertindak sesuka hati, loncat ke sana ke sini, hiraukan semua masalah di muka bumi ini. Dengan sehelai bulu dan rambut dari tubuhnya, dia merubah, menerpa, menerjang segala apa yang ada. Walau halangan rintangan semakin panjang membentang, tak jadi masalah dan takkan jadi beban pikiran. Berkelana setiap hari demi mendapat kitab suci, dengan dukungan dari gurunya temukan jati diri. Semua kan dihadapi dengan gagah berani, walau arah rintangan setiap saat datang untuk menguji. Kera sakti tak pernah berhenti, bertindak sesuka hati. Kera sakti menjadi pengawal mencari kitab suci. Kera sakti liar, nakal, brutal, membuat semua orang menjadi gempar. Kera sakti hanya hukuman yang dapat menghentikannya. Walau halangan rintangan membentang, tak jadi masalah dan tak jadi beban pikiran. Tom Sancong melanjutkan perjalanan ke barat. Mampukah dia menghadapi segala rintangan? Episode 2, Rintangan Siluman. Selamat menyaksikan. Bruh. Semi, nggak full, payah. Stop, stop, stop. Cici, Bagong kemana? Saya tidak tahu, kakak. Tadi ada di belakang saya dia. Waduh, itu Bagong emang kurang ajar. Pikirannya makanan mulu. Baiknya kamu cari aja. Ya, baik guru. Guru silakan istirahat di situ aja. Biar saya mencari tempat Kai. Cari ucing, sampai dapat. Kalau tidak dapat, jangan pulang ke sini. Siap kakak Kunyuk. Hei guru, saya istirahat aja dulu guru. Hati-hati guru. Saya naruhin dulu kakak. Hati-hati guru. Guru, saya mohon pamit untuk nyari kakak Patkai guru. Ya, hati-hati. Baik guru. Kakak Kunyuk, saya pamit. Lekas, berangkat. Baik. Ingat, kalau tidak dapat, tidak ketemu, jangan ke sini. Cari sampai ketemu. Baik kakak. Bruh. Kunyuk, jangan lagu bae. Ntar lu kalau kecengklak gawe ngurut. Diam. Tuh. Duduk di situ. Tidak bisa guru. Saya udah dari kecil kayak gini. Kalau saya diam, badan saya pada sakit. Dari kecil saya udah nggak bisa dibedong. Huh? Aduh, kakak, kakak, ngapain kamu di situ? Kamu jangan bicara sini. Itu makanan apa kakak? Kok sepertinya Enak sekali. Ini aku dapat dari hutan. Dan juga ini berambut. Mungkin ini yang disebut rambut hutan. Coba kakak, aku bagi dong. Oh, jangan. Nggak boleh kamu minta. Ini aku sulit mendapatkannya. Aduh. Koret banget sih kamu kakak kedua. Cuma satu aja. Pengen ngejajalin rasanya. Ya udah nih, satu aja ya. Tapi kamu jangan bilang sama kakak kunyuk sama guru. Nanti aku kebagian sedikit. Nanti aku nggak kenyang, perut aku kecil. Iya, kakak. Satu aja ya. Iya, siap kakak. Dimakan, ucing. Nah, bagaimana rasanya, Cing? Rasanya enak sekali kakak. Apakah kakak kunyuk sama guru nggak kita bagi kak? Biar saja ucing. Kalau dia mau, dia suruh beli aja di pasar Setu. Mungkin ada. Ini mah buat kita aja berdua, biar kita kenyang. Tolong, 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 tolong saya, tolong. Kamu mendengar ada suara orang minta tolong tidak? Tidak, Guru. Budak. Ayo kita tolong. Mari. Pak Guru. Saya mang, tolong. Saya tersesat mang, tolong. Ada apa? Guru, dia siluman kerbau. Maaf, Guru. Gara-gara lu, gue jadi mukul guru gua. Sia kunyuk tuani sia kaing, ribut jeung aing ayo kuatkeun, ulah loncat-loncat sia. Oh kawani maneh mah. Ngomong apa tuh bocah? Kebo, gua nggak ngerti. Ayo berantem sama gua lu. Ayo kuatkeun lah ribut lah. Tunggu kakak. Ngomong-ngomong, kakak kunyuk sama guru di mana dia? Wah, aku juga tidak tahu. Aku kan sama kamu. Apa dia dimakan siluman? Wah, guru! Guru! Ya, guru apa sih ini? Guru apa? Aku kesakitan. Tapi tidak apa-apa. Bantulah kakak kunyukmu di sana sedang bertarung dengan siluman kerbau. Cing! Kamu tunggu guru di sini ya. Baik kakak. Aku nyari siluman kebo. Siap, siap, siap. Guru, kenapa guru meringis baik? Guru sakit, masuk angin. Ya elah, pakai nanya lagi. Tadi kan udah gue jelasin sama si Fatkai. Nih, kakak kunyuk, salah ngemplang, gua dikemplang. Huh? Aduh, kunaon tuh? Sini aja, Fatkai. Sialan kalian bagong nih aing, aduh. Saking kunyuk. Deket kakak. Fatkai ini putar. Aku bisa kayak kamu kakak. Cuma aku kuat lompat. Lepasin atuh euy, aduh aing talian kieu atuh kumaha eta aduh. Sialan wanina koroyokan sia. Udah, Fatkai. Udah enggak? Udah. Ayo kita bilang guru kakak. Diem-diem lo. Lepasin euy. Lebaran haji baru gue lepasin lo. Lepasin sia, bagong. Sampai Idul Fitri. Iya. Iya. Lepasin aja, guys. Kemana sih, euy? Lepasin deh. Ah, sialan yang ditalian ku si monyet yang si Bagong tah. Udah kata sialan amat. Aduh, kon kapanggih jeung aing si hajaran hiji-hiji sia ku aing. Aduh. Oi, lepasin aing euy. Aduh, tolong euy. Guru, apakah masih lama nih perjalanan kita? Hah? Masih. Boro-boro ke barat. Baru sampai sini, Gip. Pada sakit mau pikulan. Tenang aja, kucing, jalanin aja. Ikuti apa kata guru. Baik, kakak. Guru, kucing, tolong guru, bantu guru. Baik. Guru, hati-hati jatuh guru. Cari. Ayo guru. Sepertinya jatuhnya dari atas. Ayo guru. Dari langit itu. Kakak. Itu siluman bulan. Jatuh dari langit. Mana Pat Kai? Tahan kakak, tahan, tahan. Begitulah cinta. Deritanya tiada akhir. Sudah Pat Kai, taruh aja siluman bulannya di situ. Dia sudah tidak berdaya. Siap kakak. Tendangan Kapten Tsubasa. Mampus koe. Kita istirahat di bawah pohon ini aja guru. Terima kasih Ucing. Ayo Pat Kai, Kakak, bantu aku. baik. Lihat guru, kondisi guru lihat. Guru, kucing. Bagaimana keadaan guru? Guru baik-baik saja. Cuma saya bingung. Kakinya dengkul semua. Guru, kucing. Guru Sumeng. Kunyuk, Iya guru. Pat Kai, kucing, Ya siap guru. terima kasih kalian telah menjaga guru dengan baik. Iya guru. Tugas kami emang itu guru. Ngomong-ngomong, Ya, perut guru perih ini, ya lapar. guru. Bagaimana guru? Saya kelantih guru. Maaf guru. Kalau masalah perut lapar, saya tidak bisa membantu. Bahkan saya bisa lebih lapar guru. Nih, Kunyuk, Siap guru. guru ada satu permintaan. Iya guru. Pencari ke nasi padang, lauknya rendang. Baik guru. Pakai bawaan udang nggak guru? Jangan, gue punya penyakit gudik. Oh, sekalian kakak. Aku nitip pakai perkedel. Isinya 2 perkedelnya ya. Aku titip kakak. Nasinya 2 ya. Soalnya aku lapar sama bawal yang dibakar. Es teh manisnya 1 dah. Tunggu aja di sini ya. Kakak, hati-hati di jalan. Banyak razia kakak. Siap kucing.